Zui in, JAC Information Centre KKL Complex ah tuni sun ma dak 11 in KNO UPF makaih in JAC, JPO leh Inpi ten meeting nei in, Salpha mi kua gam leh leitang adia hinna ana pete luang hongtung ding February ni 13, 2016 chiang a vui ding in thupuk uhi. Hiai meeting ah KNO UPF lam apan palai hunkhop kihel in, JAC, JPO leh Inpi makaite leng kimtak in kihel ua, PS Haokip, President, KNO in thugenna hun zang in, tutung movement paidan nongnel taka pulakna nei in, tribal martyr te luang vuikhiak hun ta ahihdan gen hi. Program hun sung in, Semtinthang, President, UPF leh John Pulamte, President, Hmar Inpui ten thugenna hun zang ua, JAC leh JPO makaite apan in bel ngaihdan genna bangmah omlou hi. Hiai hun ah PS Haokip, President, KNO in resolution tuamtuam omte pulakna nei in, Salpha sungkuante kiang ah lak 10 chiat piak ahih ding ban uah, a tanau nai pen kiang ah sepna piak hi ding ua, liamna tuakte leng zakna dopna piak hi ding uh hi'n gen hi. Tuni a kipan UPF KNO in bill thumte toh kisai enkai ta ding ua, a kul leh poimoh bangbang ah amau panla ta ding uh ahihdan gen hi. Kipak in lamkai ho kawm ah chun KNO leh UPF in ka decision chu ka sei ta. Nang a lau in. Ahizeh, gei thei thil a na kui kui thei. Ahinla, nang a na kingansi nau, JAC hong kingansi, JPO hi, Inpi zosia hi in, philanthropic organization zosia hi in, ahinla a machal thei ta lu dia chu KNO leh UPF combine decision kila, chi vui ding ti ahi tai. Chuti ahi ziak chun, vui ding chun um sau tin, 14 ka ti leh, 14 chu Sunday leh hi khai. 13 zoh chu hi leh phadam a ni khu chu. Tiang ka hial leh na, 13 Saturday mi u si ti hong ti a na. Ahihleh, 13 ni a vui ding i ti uh toh kihon chun, nang ho dong luat ka si ziak ahi. Hijongleh, na nopna uh hetna dingin a nuam zosia ni khot tung uh ti. Oh, kipak mi, kipak mi. Teng e. Pathian lungsiatna i kisei ngai uh kipak in, 13 ni a chu vui dingin koih uh ti in, JAC hon moh in pum in tin, JAC, JPO, Inpi ho thakhat in moh in pum in lang, JAC, CC ti zong leh na slow zi. 13 na kui chai theihna ding chun, a khat, insung a thi hol lou, insung ho a kun a, a khat, ipi ha. Chan lou i bo decision ka sei. Inpi a thi ho insung a kun a, service mu thei ding ho sese, min zong Inpi ven lang. Chuleh, a khat, a kisuk ho zosia zong, compensation i thum mai ziak chun, i zaw zosia, min zong chu Inpi ven lang. Government a chu ka report, i report i vai tan, thu chu a ngai nong ahi en. I pi ding uh, e ho sei bang a chu, na kinop tu ahihleh, 10 lakhs i ding, service zong i pe ding, compensation zong i pe ding, na bawl ba thakhat na na vui thei vai leh, phatechan man first pound zong, ka sim leh thei government chu. Chuti ahi ziak chun, a bawn chu kei a chu mu thei ding a um ahi, toh kilhon chun, kipahtak in hichi chu, nang hon absolute majority na nop ziak chun, i nuam ta ve ti a kilai na hi. Khat ahi in, chuleh a nihna chun, gangta, gangthei pen a, zing mahmah leh, list nin pi ba, chuleh, paisa hong chu i zat zat lam nan sut kim ba, hichi dungzui a chu. A khat, audit report chu nen pi diu. KNO zong, UPF zong, Inpi hon zong, i mu suk kei ding uh, hichi toh kilhon a chu. Khat bia, a mun ding chu khat bia na suk nau chu, ana lai chai zing. Zing a kipan in, na na tong vel la, hichi chu Saturday, 13 leh, i vui ding uh ahi in, hichi chu, hilai mun a hong leh ding a chu, funeral service a hong leh ding a chu, e hon zong, lekha i mai ta ua, i sot thiu. Chuleh center lamkai hon a bel i kou thei uhi. Zong chu na nupa leh zong chu i kan kou thei uhi. Amah zong ang chi vui ding uh. Chutia chu in kou ho chu, i suki ho chu, lim ta a i ti diam, ahihlouhleh lawling ta a i vui ding uh. Reverend kithu khat man hol ven lang chu, thikin, thi vui ding. Chi ho zosia chu na ho sung in tu kikhen ba di uhi tan. Ana kikhawm in lang chu, ana sei chai in lang, a gang a gang a, i zakai chu bawl chai ba, i chai thei na di ven. Na tu hin pan ta leu chu, kipak um in te ti chu, a kum kha na ka sei, ka kipah e. SBI RSETI in akkhoina leh beauty parlour lama lunglutna neite adingin tunung sawtlou in free short term training course pat sawm ua, tuailai sepna neilou kum 18 leh kum 45 kikal mite'n ngaihven theih ding hi. Thutut kingah danin, akkhoi dan toh kisai in training February ni 15 apan pat hi ding a, hiai a desit awng om zah hileh 22 apan 25 kikal hi ding a, ni guk sung training piak hi ding uhi. Beauty parlour management ahihleh February ni 22, 2016 in kipan ding a, mi 25 dia bikhiah ahih banah ni 30 sung training piak hi ding uhi. Lunglutna neite'n SBI RSETI Office Bijang near petrol pump ah form ngah theih ding a, training neih hun dia kibikhiah ma ngei a piaklut ngai ding hi'n thutut kingah hi. Cancer, diabetes, hypertension, heart disease leh stroke neite khualna in Lamka damdawi inn OPD ah tuni'n non-communicable disease clinic honkhiak a om in, medical officer in charge makaih in one day diabetes, hypertension and obesity detection and treatment camp neih in om hi. Hiai hun ah damlou tuamtuamte kiang ah blood sugar, hepatitis B and C leh BMI test a thawn in hihsak in om a, Dr. Y Premchandra Singh, diabetologist, Dr. A.K. Swaryalata leh M Ibeyaima, dietitian makaih in counselling session neih in om hi. NCD clinic ahihleh cancer, diabetes, hypertension, heart disease leh stroke neite etkolna ding leh counselling piakna mun dia zat hi ding a, Seppatni, Nilaini leh Sintawmni teng OPD hun sungin kihong gige ding a, Dr. Y Premchandra Singh etkaina nuai a om ding hi'n thutut kingah hi. Tuni a free diabetes and hypertension camp neihna hun ah Dr. Nirpendra, MD, radiotherapy in cancer natna apan kiven ding dan toh kisai sinsakna nei in, Dr. Y Premchandra Singh in nek leh dawn a kisum ding dan leh zunkhum neite dia exercise lak a poimoh dan sinsakna nei hi. India government in India gam sunga hut chi khat soil transmitted helminths, STH kichi beisakna dingin zingchiang February ni 10 pen National Deworming Day a puangin, kum 1 apan kum 19 kikal naupangte kiangah hutlou neksak hi ding a, zinglam dak 9 leh kim in Vimala Raina High School ah DC Churachandpur Luminthang Haokip IAS in National Deworming Day honna nei ding hi. Hiai hun ah Chief Medical Officer, Zonal Education Officer, District Project Officer, ICDS, District Program Management Unit leh Churachandpur District Private Schools Association te'n uapin, Dr. Thangchinkhup Guite, CMO Churachandpur in National Deworming Day message genna nei ding hi. Churachandpur District a dia school kumlui mahmah Bijang Lobuk Junior High School in tuni zinglam dak 11 leh kim in school mun ah SSA tungtawn a class 1 apan class 8 student te ading hongpai textbook hawmkhiakna nei uhi. Hiai hun ah Kaikhanlian Guite, Deputy Inspector of School Churachandpur Block in uapin student te kiangah hasotna thu genin textbook te student te kiangah piakkhiakna nei hi. Aman government school a kai naupangte hampha mahmah uh ahihdan genin, hiai school apanin leng officer liantak suah theih ahihmanin kuamah lungke lou dia hasuanin, kuhkalna leh chihtakna toh panla tou dingin student te hasuan hi. Tulelin, Bijang Lobuk Junior High School ah Thangkhansuan in headmaster in charge hihna lenin, teacher 13 te etkaina nuai ah tu academic session ah student 206 om lel hi'n thutut kingah hi. Ebenezer Academy in tuni zinglam dak 10 leh kim in school mun ah tukum a class 10 leh class 12 exam dingte hasotna leh thumsakna hun zang uhi. Hiai hun zatna ahihleh H Liankhanlal, Principal, Ebenezer Academy in makaih a, Miss Priscilla Vaiphei in thumna in hun honna nei in, S Ginzalian Ngaihte, Vice Principal in exam na toh kisai a naupangte a dia theihtuak poimoh tuamtuam omte pulakna nei hi. Ebenezer Academy ahihleh Evangelical Baptist Convention etkaina nuai ah 1980 kum in kipankhia a, 1985 kum in Board of Secondary Education Manipur nuai ah recognition ngah in, 2004 kum in class 11 leh class 12 sin theihna dingin dopsang in om hi. Hiai school apan tuni chiangin class 10 leh class 12 exam ah result hoihtak muh hitou zel a, pastor, missionary leh government a sepna hoihtaktak nei hunkhop ana suang khe ta hi. Tuni a class 10 leh class 12 exam dingte hasotna leh thumsakna hun ah class 10 apan Master T Haumuanlal leh class 12 apan Miss Zamnunmawi te'n exam dingte sik leh tangin kipahthugenna hun zang ua, Reverend Ginmalsawm, Director of Social Development, EBC in hasotna thu genin student te adingin thumsakna nei hi. Every one of us, Lord, we thank you for this. Thank you for these committed teachers of years who have trained the students, give every and necessary efforts to bring the student up to this level. Thank bless each and every one of the students as they are going to appear class 10 examination and 12 examination ahead of us very shortly. Lord, we pray that New Lamka huam sunga government school omsun New Lamka JB School kuapeuh in a phattuampih theihna ding uh tupna in bialtu MDC C T Lian Guite in tuni'n hiai school a sem teacher te orientation neihpih hi. Hiai hun ah C T Lian Guite, New Lamka West MDC in student te sinsakna piak ding dan toh kisai banah khe khat a dinga naupangte etkol a poimoh dan uang takin gen hi. Thutut kingah dan in New Lamka West MDC in amah bial sunga government school omsun New Lamka JB School tua sanga hoih zaw sem a pai a, student tamzawte'n a hamphatpih theihna ding un nikum December kha in teacher te kimuhpih in maban pai ding dan genkhawmna nei ua, tukum bul in amah makaih in school chei thakna nei in tuin etlawm tuan mahmah ta hi. New Lamka JB School ah tulel in Hrangminthang in headmaster hihna len in amah nuai ah teaching staff 15 leh non-teaching staff nih om a, 2015 academic session ah student 178 om a, tukum in class 8 tan sin theih dingin hon beh a om in seat leng full vek ta hi'n thutut kingah hi. All Tribal Movement Lamka WhatsApp group te makaih in Salphate zahna program Lamka damdawi inn ah paitou zel in zani takin leng program lohching takin zat in om nawn hi. Zani taka program zatna ahihleh Pauson Liankhup Tong in makaih a, mipi paikhawmte'n lenkhopna nei in K Chin Khan Suan, Thanga Tonsing leh Pa Khanpi tel in mi tuamtuam apan thugen ngaihkhiakna om hi. Program hun sungin ngeina bangin Salphate zahna in candle detna om in minute 1 sung dai dide in sunna hun zat in om a, ATML lapi leh slogan sapna leng nei in om hi. Baptist Dorcas Fellowship Lamka South Division EBC saina in tunin Pethuel EBCC ah upa ordain zite adingin numei hoih a pasal adingin manglukhu ahi chih thupi zangin fellowship om hi. Hiai hun zatna ahihleh Reverend V Nenglian, Divisional Superintendent Lamka South Division in hongkhia in, Mrs Zamkhanvung, Vice President DBDF in vaidawnna thu gen a, Lamka South Division EBC saptuam huam sunga om upa ordain zite mi 300 vel kihel uhi. Program hun sungin Miss Liankhoman, Dorcas Coordinator EBC in fellowship thupi zangin sinsakna nei a, Nu Nemzakhol, Secretary DBDF in fellowship neihna toh kisai report pia in, Pastor K Pumsuanthang, Local Pastor Pethuel EBCC in fellowship khakna nei hi. En leh i deih pen, a hoihlou a kithei hilou, a hoih a kithei. Ka i deih pen ahi a, huai tup in nei liang kei leh theihna dan khat na nei di chu. A hoih a, na len kou te zaw, Khrist nasemte leh Pathian thu kemten mi hon thei uh hen, a chi. No. Upa nu kam tam dan lom lom bangmah leh gen ngam huai kei, a chi om lou tel dek kha. Maw leh. Tangval in mi hon muang sim a bang hiam hon leh gen sak sak maw. Kuamah hon muang nawn lou di. Huai kha lau a lau a hi manin a, huai ban in a hai kia leh lou na. Den a i gen bang a, upa nu, upa pa thugen ka ngai nawn kei di. A ziak chu a zi ziak a, min a pasal thugen leh ngai nawn lou di. Chi khop hial a, chi hi manin a, upa nute poimohna, i gintak sang a pau het lou a thu tam.